Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Mlam Lailatul Qadar anăn siam čiăng 1000 blan. Tăn hai hai yơh ngă ñu, yakni ngă amal ibadat pă mlam Lailatul Qadar anăn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf ampôn tơ̆ng pih hơtôm hơtôm dosa kơ̆ng ñu ngă kơnlŏng tuh mai. Yua kơ tŏ tlam hadis mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, "Man qama lailatal qadri imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Hai hai yơh kơ̆ng ñu ngă amal ibadat tlam mlam Lailatul Qadar hŏng hơtai ñu iman čiê nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu čiê lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala brei pahla kơ ñu. Ñu harap rơmpơ̆ng sơngkhơm lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala brei pahla kơ ñu. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf ampôn tơ̆ng pih hơtôm hơtôm dosa kơ̆ng ñu ngă kơnlŏng tuh mai. Plŏ drei tơ̆ng pih kâo kơ thâo lĕ mlam Lailatul Qadar anăn kơ ñu tŏ tlam 10 mlam akhir anei bulan Ramadan. Plŏ nao ñu tŏ tlam mlam seh, mlam kơ̆ng hŏ kŭt ku ôh. Yakni mơ̆ng mlam ti 21 kơ̆ng truh nao. Rư čŭn kal ăt tŏ mlam ti 23 kơ̆ng truh mai gai. Tăn čŭn kal ñu ăt tŏ mlam ti 25 kơ nao anei, atâo mlam 27, rư mlam 29. Kyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, "Taharru lailatal qadri fil witri minal ashril awakhir min Ramadan." Rawahul Bukhari. Nabi lĕ khăn yơh brei hơ tuah, suañ tuah mlam Lailatul Qadar. Ngă amal ibadat mlam Lailatul Qadar. Kyua mlam Lailatul Qadar anăn ñu tŏ ti mlam witir, mlam seh. Mơ̆ng 10 mlam akhir anei bulan Ramadan anei. Yua anăn drei hŏ thâo čƀah ôh lĕ Lailatul Qadar anăn ñu tŏ ha sa mlam lei. Kơ pơntai Nabi brei drei pơsiêm, brei drei suañ tuah, brei drei ngă amal ibadat ti 10 mlam akhir anei. Bi seh ñu kơ mlam seh, mlam kơ̆ng hŏ kŭt ku ôh. Yakni mlam 21, atâo 23, atâo 25, 27 rư kơ 29. Pô ñu hŏ tiêng ôh čŭn kal, ñu ăt lĕ thŭn anei čăm hŏng mlam 21, thŭn tai kĕ čăm mlam 23, thŭn tai kĕ čăm mlam 27, ñu hŏ čƀah hŏ tăn hŏ pơkăt lĕ mlam lei ha sa gơl thŭn anăn ôh. Ŏng ŏng hơtian hơtian kơ̆ng lu hơrmat tơ̆ng pih. Yua anăn, khăn yơh brei drei pơsiêm, prơ̆ng prai ngă ibadat tlam ñu. Plŏ nao khăn yơh brei drei pơlô lô kăn lơkâo dua. Kyua hơpian lei drei lơkâo dua, hơpian lei drei thâo lĕ mlam lei či mlam Lailatul Qadar. Kyua Aisyah radhiyallahu anha kăt kơ phiăn sô Rasulullah gai lĕ, yah lĕ thâo lĕ mlam Lailatul Qadar, ta drei kua dua lei, dua lĕ ya ƀơ. Jing Nabi pơtô kăt lĕ, brei dua lĕ, "Innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Anei kơ či ha sa lơkâo dua kơ̆ng Rasulullah pơtô nao pă tiŭ kăt, kơ yak kơ ŏng sahabat kăt, tăn umat kăt tơ̆ng pih. Hingga ƀiă tal gai kiamat lĕ, hơpian lei ti tŏ tlam 10 akhir anei bulan Ramadan, kơ̆ng lĕ tlam ñu mta mlam Lailatul Qadar anăn. Khăn yơh brei drei pơlô lô kăn lơkâo dua, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ŏng ŏng mei mei sahabat hơntai kơ̆ng lu hơrmat tơ̆ng pih. Amal ibadat kơ̆ng drei tŏ ngă kơnlŏng mai, kơ drei tŏ ngă ñu yua kơ̆ng. Kĭn ta đô lĕ kĭn ta lĕ 10 akhir anei, khăn yơh brei drei ƀơ̆ng kăn, tăn drei ngă ñu ñu lu lơpeh lơpeh čiăng kơ̆ng. Hŏ anei lĕ, yah lĕ drei đăp ƀai Quran, ha sa tơmpô, ha sa safhah, tlam ha pêl, tlam ha ƀăng ƀai. Khăn yơh brei drei ƀai ñu dua safhah, klâo safhah, pă safhah nao, lơpeh lơpeh mơ̆ng anăn nao. Yah lĕ găl gai mai drei đăp ngă sadakah 500 atâo 1000. Tal mă 10 akhir anei drei ngă lơpeh mơ̆ng anăn nao, 2, 3000, 4, 5000 nao. Tăn kĕ kĕ nao kĕ. Yua anăn amal tơ̆ng pih kơ̆ng kua drei ngă, tăn wajib djăp tai drei ngă ñu anăn, yakni adab adab kơ̆ng kua drei ngă ñu tlam bulan Ramadan, bi seh ñu kơ 10 akhir anei. Kơ̆ng sơmkhăn jing gang, sơmgăp gang kơ̆ng ơ, čuê yơh brei ñu klă smiăng. Čuê yơh brei ñu klă smiăng fardu. Bi seh ñu, Kơ smiăng fardu, pă lơkai-lơkai smiăng berjamaah. Kơ pơntai đai sa lĕ thŭn ni drei hô pơla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hô čum ngư Covid-19 mai tal. Ngă brei Islam tu tiăng pĭ phŭp lôk, khan smiăng berjamaah tŏ tui tui masjid, tŏ tui tui surau. Kơ pơntai drei kơ hô djŏ klă tăn leh ƀơ̆ng ñu tiăng srŏng ôh rai, drei djŏ pơmtưh kru sa drei, drei djŏ pơmăm ngă berjamaah tŏ tui sang drei tui tui nao. Ni či ôkah siam yang rai đăm brei drei thâo pă krŭm kru sa drei, smiăng berjamaah, smiăng găl găl fardu, tăn pĭ seh ñu kơ sunat tarawih pă găl găl mlam năn. Yua ti thâo yơh lĕ smiăng berjamaah. Kơ lĕ ti smiăng kâo lô, smiăng mơ̆ng iâu berjamaah, mơ̆ng klâo rang tơkŭ nao, dua rang tơkŭ nao. Kơ hô pahla lô jing ti smiăng hơteng. Tal nao 27 darjat. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam brei thâo lĕ, salatul jamaah tufaddilu ala salatil fadzi bi 27 darajah. Hadis ni tŏ ti tlam Sahihain mơ̆ng hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Hô ni lĕ, smiăng berjamaah kơ afdal jiăng, siam jiăng rang kơ̆ng smiăng hơteng 27 darjat. 27 darjat. Yua năn khăn yơh brei drei pă ahli krŭm kru sa drei smiăng berjamaah găl găl waktu. Tăn mơ̆ng adab kông wajib drei djŏ čih wiêng tlam bulan Ramadan ni, pĭ seh kơ 10 akhir ni kĕ. Sơmngăp rang kông ơ, khas ñu sơmngăp rang kông ơ. Pô kăn ka kông ka ni kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơharam nao ti ngŏ tŏng pih kâo, ngŏ Islam tu tơ. Pô nă khas ñu sơmngăp rang kông ơ tlam blan ơ, pĭ seh 10 akhir ni, kơ brei ti čih wiêng prŏ kông ngă brei Allah Subhanahu wa Ta'ala kơnong mai pă drei. Kông ñu iâu lĕ pơka kông haram. Smâo mta pô pơnuih pô ktha, atâo ăn ngŭm ăn ngă rơboh drei. Yua nă hơtŭm hơtŭm pơka kông drei djŏ čih wiêng pă pô pơnuih rơboh drei, ti sa kơ mơyai lao. Ti sa khăn yơh brei ti čih wiêng pô pơnuih drei mơ̆ng mơyai lao. Kơ yua lĕ mơyai lao năn kơ ñu kơ či sabab, či mul het ngă brei drei tơmâo nao ti tlam nerka rơboh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô hi khă drei, pơrmiên drei, pơčua yơh brei drei mơyai lao. Hŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, "Iyyakum wal kadzib, fa innal kadziba yahdi ilal fujur, wa innal fujur yahdi ilan nar." Nabi pơngăt tŏng pih kăm drei lĕ čua yơh phŏng hơ mơyai lao. Kơ yua spiă piă ñu mơyai lao năn, ñu pă nao brei drei nao ngă pơka kông fujur, pơka kông kơdjah, pơka kông pơsĕ. Tăn rang kông ngă pơka kông kơdjah năn, ñu tui pă gŭp nao mơ̆ng nerka rơboh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pĭ seh ñu ka lao ni kĕ, kông tuh sa prŏng čang năn kĕ, yơh drei lao ti ngŏ Allah, tăn lao ti ngŏ Rasul ñu. Hô ni lĕ, hơkĭ kông Allah hô pơnjai ôh, Rasul hô lĕ ôh, pơ drei lĕ Rasul lĕ, drei lĕ Allah firman lĕ. Rang năn yơh kơ hô ni lĕ, rang kông lao nao pă Allah tăn Rasul. Yua kơ pơka kông Allah haram, ñu pơhalal wơ̆. Tăn pơka lĕ kông Allah pơhalal, ñu lĕ haram. Rang năn kơ lơpĭ tŏ ñu tŏ ti tlam nerka rai. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, "Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Hai hai yơh ñu lao ti ngŏ kâo hŏng khăn. Ñu mơyai lao hŏng khăn, ñu lĕ kăn Nabi lĕ ôh, pơ ñu lĕ Nabi lĕ. Maka brei thâo wă lơpĭ tŏ ñu năn kơ tŏ ti ngŏ pui nerka, ti ngŏ ngah pui nerka. Yua mơyai lao rai, tuh sa kông prŏng rai kơ drei mơyai plai rang. Mơyai plai rang ni kơ hơsa tuh sa prŏng kông Nabi khă drei rai. Kơ yua brŭ mơyai lao ni, mơyai plai rang ni, kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala priêp thiêp yua kơ drei ni ƀơ̆ng gơlo hơtian drei mtah, ƀơ̆ng gơlo hơtian drei Islam. Yua kơ Allah firman lĕ, "Wa la yaghtab ba'dukum ba'da, "أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه." Čuai yơh phŏng hơ mjai plai kăo nao mai. Hơ khăn mĭn kĕ, hơ tơkơ mĭn kĕ, ƀơ̆ng lŏ hơtian hơ, ƀơ̆ng lŏ mjăt hơtian hơ anăn. Maka phŏng hơ phŏt pơmoh, yua anei hơ tơkơ ôh, hơ hai hơgang tơkơ ƀơ̆ng lŏ mjăt ôh, lŏ mnuih mtai ôh. Yua anăn hai yơh kông mjai plai gang, kơ priêp thiêp yua ñu tŏ ƀơ̆ng lŏ mjăt, ƀơ̆ng lŏ mjăt kông mtai. Tăn pơpnuih kông kua čih wiêng kĕ, anăn yơh kơ pơčuh pơčră. Pơčuh pơčră, ŭč al ngă bĕ gang kđah kăo, ngă bĕ gang msao kăo. Ñu kơ čih hasa tusa kông phŏt phŏt prŏng. Tăn khŏng hŏ ai ngă bĕ mnuih anăn hŏ tơmơ surga ôh gai. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, "لا يدخل الجنة، لا يدخل الجنة نمام." متفق عليه. Hŏ tơmơ surga ôh gang kông ñu pơčuh pơčră gang. Ñu ngă bĕ gang kđah kăo hŏng sơpăp ñu. Tĕ tŏng hŏp ka kông Rasulullah ham khuat, tăn Allah ham khuat gai kơ pŭ kênh prơwañ, pŭ ƀok prah tơlam ជីវភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់ drei, tơlam ka prơkŏp mŭk rơbor rơboh drei. Smôm ta ƀok prah kênh prơwañ đai wĭ thi lai kđeh, kơ ham khuat tơ̆ng pih. Kơ yua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, "من غشنا فليس منا." Hai hai yơh ñu ƀok prah, ñu gis, ñu kênh prơwañ, ñu anăn kơ hŏ kăn mơ̆ng umat kâo ôh. Ploh nao hơkĭ hơkĭ rizki kông drei tơtŭl mai tui rơjă ka kênh prơwañ tăn ƀok prah anăn, rizki anăn čăt tŭk laĭ, rizki kông kjah, tăn rizki kông haram. Tăn čơmpuh tŏng wơ, yua anei kai wĭ ka, ăn ngă, kông gơ̆ ham khuat gai. Či tŭ tơ găl găl plan, pơseh ñu tơlam blan Ramadan, tăn pơseh nao kĕ tơlam 10 akhir anei, kơ drei pơđao upakŏ plĕnh. Tăn drei toh eng, smôm ta drei toh eng, atâo drei păng čơmriêng mơ̆ng gang mai, hukum ñu kơ haram tăn tusa yua kăo. Pơseh ñu drei rŭm khan nao tal čiron drei kông tŏ čĭ phia. Drei klă ƀăt čơmriêng, drei čă đih brei gang păng. Ngă brei rŭm khan tal nao čiron kông tŏ kƀe, anăn kơ čih hasa tusa kông phŏt phŏt prŏng gai. Hasa kĕ kông drei gang kông ơ djă čih wiêng tăn ngă čơka ƀơ̆ng phŏt. Kơ yua lĕ drei tơ ơ kơ drei khŏm trŏm mơ̆ng makanan, mơ̆ng pơđăp mơñum, tăn mnưng kăo gang, tăn pơseh ñu gang kông hŏ krusa hŏ tiŭ ploh. Tal tơnăng hiên klă syahwah, klă nafsu drei hŏ hiên đih tŏ hŏng tiŭ ôh. Đe sa kĕ drei khăn hŏ pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ pơntai, yah lĕ drei khŏm klă makanan, klă pơkam mơñum, klă syahwah. Kơ ploh nao drei hŏ prom klă pơpnuih kjah ôh. Drei hŏ prom klă ngă să si plư ôh. Drei hŏ prom klă mjai lao ôh. Tŏng pih anăn ơ rơboh drei kơ hŏ nai kơ ôh. Ơ rơboh drei kơ hŏ tơđơ ơ tăn lơpa soh măn. Kơ yua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, "من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه." Nabi laĭ gang kông ñu hŏ prom leh ƀơ̆ng ôh, ñu hŏ prom klă ôh mơ̆ng pơpnuih pơpnuih qaul az-zur, pơpnuih ngă să si plư, rơ kơ pơpnuih mjai lao, pơh nao drei amal ngă tui hơkĭ kông drei mlao, drei lao gang, drei ƀok prah gang anăn. Jing Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ djă pŭ ôh, kông drei tơ khŏm klă makanan tăn klă pơđăp mơñum anăn. Hŏ nai lĕ, drei tơ khŏm trŏm ơ lơpa hŏ hiên huă ôh, hiên mơñum ia ôh, hŏ hiên đih tŏ hŏng tiŭ ôh. Kơ pơntai drei ƀai či ba kăo nao mjai plai gang, nao pơčuh pơčră gang, nao mjai lao gang, ngă să si plư tăn krai krai nao kĕ. Tŏng pih anăn ơ drei hŏ tơđơ lơpa tian tăn hŏ ia tơ soh soh măn. Yua anăn yơh jing Jabir radhiyallahu anhu kơt laĭ. Hơpin laĭ hơ ơ, khăn yơh brei hơ ơ tŏng tian hơ, tŏng tơñơ hơ, tŏng mta hơ, tŏng tơlah hơ tŏng pih. Tăn khăn yơh brei hơ, tăn čuai yơh hơ ngă brei gai kông hơ ơ anăn, yua gai kông thâmada čuai. Hâo nei lĕ, gai thăm đa mai kĭn blan aơ ôh drei đăp ngă ipơ, tal mai blan aơ blan Ramadan ni drei ti ngă yao kông čuai. Blan aơ mai drei đăp ta, nghĩa là mjai pđeh pđai, kơ mjai hô sem kơ ôh anăn. Tơmơ mai Ramadan, pi sa akhir, 10 akhir ni drei ti ngă yao kông čuai. Khăn yơh brei drei kai praiជីវិត rơboh drei, kai prai tơmluap rơboh drei, អត្តចរិត rơboh drei, mai pă pka kông sem sem tăn hô faidah wă. Ni kơ mnưng mnưng mơ̆ng adab wajib kông djăo drei anuwat ñu tơlam bulan Ramadan, pi seh ñu kơ tơlam 10 akhir ni. Ploh mnưng mơ̆ng adab mustahabbah, adab kông sunat, kông sunnah brei drei anuwat, tăn drei tơ anuwat ñu mơ̆ng gai ti sa Ramadan mă yơh. Pi seh ñu 10 akhir ni kơ, mnưng mơ̆ng ñu kơ brei drei ta'khir sahur, brei drei huă sahur brei ñu te mong săt. Wă pi seh ñu sahur ni djăo te hâo ñu. Walau pon ha pah sai atau ha ŏk ia. Čuai yơh brei ti niet aơ sah sah, aơ hŏng ti hô huă ƀơ̆ng ôh. Pơh nao sem sem ñu afdal ñu khăn yơh brei ti ta'khir hingga ƀiă te waktu subuh. Ti sa kơ ƀai brei drei hô phưn ñu wa tŭp tŭl hŏng ka aơ lpa rơboh drei ha gai ƀiă sôp. Tăn ti tua ñu či ha sa berkat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lai, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Khăn yơh brei hơ huă sahur, kơ yua spiă spiă ñu huă aơ anăn, huă sahur anăn ngă brei hô berkat. Ploh ti khăn hô berkat, tơl ta ti huă atau ti mñum. Ploh sa sem sem ñu brei ti ta'khir nao ta waktu subuh. Kơ yua ngă brei drei hô khŏ mơ̆ng smiang fardu subuh ôkê. Ptui nao wơ̆ ti tua, brei drei pơčmai kăn tlaih aơ. Pin lai tal waktu Maghrib, yơh lĕ ti thâo čƀai lĕ gai tơmơ yơh, ti tơ đăm ƀon kông hô măt găng pang ôh, rưi lĕ ti tơ năm plai, pin lai măt ŏng siă priao pang yơh, khăn yơh brei drei pơčmai kăn tlaih aơ ñu gô gô. Ta mnưng pka kông sunat kơ, khăn yơh brei drei pơlô kăn pĕ Quran, čiăng 20 gai tlao, drei pơlô kăn zikir, tăn drei pơlô kăn dua nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, tăn drei pơlô kăn smiang sunat, tăn sadaqah. Pi seh ñu, malam Lailatul Qadar, čuai yơh brei drei wai mơ̆ng Lơkâo Ta'ala. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ni kơ mnưng mnưng mơ̆ng fadilat 10 gai akhir, tăn mnưng mnưng mơ̆ng adab kông wajib djăo ti ngă, tăn adab sunnah sunnah kông kua ti djăo ti ngă ñu. Harap harap lai, tŏng pih kă drei hô tơtuôl pă malam Lailatul Qadar, kông siam čiăng hơ pao blan. Tăn harap harap lai Allah Subhanahu wa Ta'ala pơatah kăn umur drei hingga ƀiă čŏp bulan Ramadan tŏ pă thŭn ni. Tăn drei kơ lơkâo wai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei Allah tơtuôl mơ̆ hơtŭm hơtŭm ibadat rơboh drei tơlam blan aơ thŭn ni. Tăn brei pô pơatah kăn umur drei hô tăm pă Ramadan thŭn nao kơ tŏng pih kă, insya Allah. اللهم وفقنا لما فيه صلاح ديننا ودنيانا وأحسن عاقبتنا وأكرم مثوانا. اللهم ارزقنا شكر نعمتك وحسن عبادتك واجعلنا من أهل طاعتك. اللهم اجعلنا ممن صام الشهر وأدرك ليلة القدر وفاز بالثواب الجزيل الأجر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.